Je vais vous lire quelques extraits de Certains soirs de catastrophe, qui est mon plus récent, qui a paru chez Prise de Parole à l'automne. Je suis revenu à l'écriture, comme plusieurs le savent maintenant, en 2018. Avec longtemps, j'ai porté mes deuils comme des habits trop grands qui marquaient un retour à la poésie après un silence de plus de 15 ans. Et puis, voici à l'automne 2019, on a lancé Certains soirs de catastrophe, qui est un livre important pour moi. Et je vous en lis quelques extraits. Nous comptons ce qui nous unit à rebours des autres et des heures. Nous nous demandons, éblouis et fébriles, où nous étions, dans quel intermède, dans quel espace, sur quelle liste d'attente. Tant de chaleur dissipée dans l'obsolescence de nos vies. Nous relisons Barthes, ses fragments tatoués pour les esprits qui conversent dans la langueur et les contournements. Le discours anime la chair, réunit en son centre les chemins de traverse. Nous nous y retrouvons sans surprise, sans autre repère qu'une rare certitude, celle du mouvement, celle de la clarté qui s'installe. Il coule ici, en ce lieu de nous seuls connus, un fleuve de sang et d'exigence, une veine de patience et de minutie, un suaire d'herbe folle, une couverture discursive qui fait l'économie du langage. Nous étions prémonitions, nous étions condamnés, nous sommes désormais déchiffreurs de hiéroglyphes, nous sommes désormais notre propre rédemption. Et puis, il y a toujours un chat dans tes histoires, cela contraste avec ton désir de l'eau. Il y a toujours du sang dans les miennes, une lame émoussée sur une saillie, un canon froid sur une tempe, un cœur arraché qui bat sur une table. La tête en alerte, mon ombre cambrée, je dégaine pouce et index en Smith & Wesson. Je descends un à un nos repères, 6 coups rapides et les fantômes succombent. Pour juguler la blessure, pour endiguer la douleur, nous construisons un pont en matériaux nobles. Nous marchons l'un vers l'autre pour faire époque, sortir des autres, faire advenir le verbe et la chair. Nous troquerons tempêtes de sable et feux éteints contre un lit de fortune au bord d'une rivière. Sous la constellation du lynx, nous n'aurons besoin que d'une vie pour le duel des corps. Je t'entends la nuit tordre tes chemises comme on égorge ses peurs, déplacer les meubles pendant que je feins le sommeil en commando pétrifié. Tu accroches à ton tableau de chasse le souvenir des bêtes à l'agonie. Tu occupes l'espace que je déplie. Tu prends pays dans la parcelle de mémoire que je cultive. Je me fais discret pour ne pas faire d'ombre au jardin. J'imagine que tu me rejoins là assez défait dans la hâte de la croisée des chemins. Nous prenons la falaise avant la pénombre pour trouver le point le plus haut. Nous écrivons des poèmes, le doigt sur la détente, tireurs d'élite de métier. Amants en apnée, nous retenons notre souffle avant l'impact. Il nous arrive même de remonter le drap sur nos têtes pour nous protéger du danger. Il nous arrive même de ne pas mourir. Je me rabats sur ce qui nous unit, une chanson comme une lettre de réconciliation. Le spleen qui rouvre les lèvres de la blessure pour mieux la recoudre à froid, dans l'absolu, sans rouge, sans bombe, sans fil apparent. À New York, fin décembre, je m'imaginerai un rendez-vous. Je t'attendrai un soir sur Clinton Street. Une musique me parviendra d'une fenêtre ouverte. Perdu dans le Lower East Side, égaré dans les profondeurs du manque, je serai cet autre, celui qui nous aura réunis. Je penserai à Boringer. C'est beau une ville la nuit, quand on s'y abandonne. Je trouverai un banc à un arrêt névralgique. Je regarderai défiler les autobus jusqu'à ce que tu en descendes pour la classe de neige de l'aurore. En cet instant de bascule, je ne croirai plus à tout ce qui se mesure, à l'encre des quotidiens, à ces fins du monde qu'on nous sert en gavage. Je tirerai les rideaux, mettrai le feu aux unes, bifferai les grands titres pour y écrire ton nom. J'ouvre la fenêtre pour laisser entrer la nuit. Dans le silence qui m'habite, j'entends le sang dans mes tempes.
Un bruit de bottes sur le pavé, régiment de tristesse qui marche au pas vers une destination inconnue. En l'absence de lune, faute de perséide, je récolte au passage des lucioles que j'avale pour m'éclairer de l'intérieur. Je craque des allumettes pour épuiser l'obscurité. Miniature feu de joie, compagnon de voyage clandestin. Je tiens ainsi jusqu'à l'aube, dans un no man's land d'humanité. Il me reste à conquérir l'horizon, à surmonter l'essoufflement. Il me reste à rejoindre la résistance, sans en connaître l'issue. Il arrive que je me pose pour lutter contre la fureur avec Dvorak et Beethoven. Nous regardons par la fenêtre l'équilibre du monde se dissoudre en une symphonie. Au premier mouvement, j'essaie de me persuader que je ne fais plus rien. Je m'abandonne à cette seule question. À quoi bon? Au lier, je fais des détours pour éviter les tireurs embusqués et les camions béliers. Tout autour, des voix comme des projectiles quittent une à une la chambre de résonance et atteignent en rafale le centre parfait de la cible. Au Cherzo, je bénis ma peau de Kevlar, mon cuir tanné par la nuit. Je retire les plombs à main nue, j'en fais un inventaire, je les place dans une bouteille. Quand arrive le rondeau, j'atterris en fin de trajectoire pour compter les morsures aux flancs, les entailles aux avant-bras, les trous à la jugulaire. Jusqu'à la 9e vie, jusqu'au dernier souffle, sur la nuque, le cœur toujours est un indomptable. Je traduis dans la langue de mon père une phrase qu'on me demandera d'expliquer. Cela ouvrira la discussion, brisera la retenue, nous ramènera à la curiosité de l'enfance, loin des convenances et de la gêne. Je la porte désormais dans ma chair comme une cicatrice de l'origine, un signe distinctif, une déclaration solennelle. Je dis, j'ai fait un long détour, il m'aura fallu bien du temps et des trébuchements. Il y a dans la langueur la chair meurtrie devant l'inexplicable, la mélancolie qui s'installe dans l'absence à venir, les limites floues de la douleur. À notre hauteur, les limites de la ville se fondent à la lune de sang. Alors, la vidéo comme la lecture en direct a ses limites et voilà, je reprends donc, je me suis enfargé dans mes propres mots. À notre hauteur, les lumières de la ville se fondent à la lune de sang. Cela nous semble palpable. J'étends le bras pour toucher la noirceur. Tout glisse entre mes doigts. Je m'agrippe à la rambarde. Tu tiens ma main pendant que je descends en rappel pour m'éviter la chute. Me voilà en stagiaire de l'amour, 7 ou 8 brasses, le corps qui fend le fleuve, la tête emportée au pied du courant. Nous ouvrons un livre, nous soustrayons la musique du matin, un café puis un autre pour les gardiens du feu. Roubaud nous désapprend la tristesse, sculpte une Circé de toutes pièces. Nous remontons l'horloge, nous changeons l'heure et le jour, nous perçons le mur, hop où passer le désir, les perles tressées de l'histoire, la joie jamais démentie. Sur le lit, une valise qui refuse de fermer pour retarder le départ. Une robe longue comme une traînée de carburant entre 2 continents. Et en noir et blanc, la silhouette de Kennedy prolongeant ta légende. Je me demande s'il sentait sa mort prochaine. Sur quelle poutre reposait le pont entre vous? Si tu lui avais fait une place dans ton bagage, lui qui ne verrait ni la France ni la suite du siècle, sinon ce que tu en aurais ramené. C'est l'époque où les chats dans ma tête sont gris de nuit comme de jour. C'est l'époque de ma gueule de noyer dans les silements du grand respire. C'est l'époque où j'imprime des tracts pour me faire la guerre. La valise de tout à l'heure est une cage ouverte dont je ne pourrai sortir qu'en pièces détachées. Alors je place ma tête d'oiseau sur le dessus. Je m'en fais une couronne inversée, sans parure, sans clinquant. Là où nous nous rejoignons, je n'ai plus peur de l'eau. Tu nous en fais du thé, l'an cérémonial d'armistice pour les décapités.